Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, Januarir 12 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Bormat mazé insánor hókore mari gorí félaidde iínoré tazarot goríbolla bóli Kula Domoga Lu Akbare kúsili. Miss Yanghee Lee giyé dé héçe Myanmar government-e sáñt noder, aró kessú zagat mazé zaito nodedde hétolla bóli Human Rights Watch-or director, zibár nam Brett Adam bóli hoó, ibáye becá-becí ferecani zahir goijjé, aró Myanmar government-ore hosúri diyé dé yíanoré yó zana giyé VOA News. Yar baade zodi Rakhine State-or mazé Miss Yanghee Lee aiyédde óito gile añárattún becá-becí hímmotor sáte hotá hoó foribóu. Añára honíkiyóre nodhoraiyúm, añáráre holíyo maredde, noholíyo maredde bóli hoiyóre Arkan Times correspondent uggúaye zanai dir. Zodi Miss Yanghee Lee zodi aiyédde óito gile añárattún sáf-sáf gorí buzái diya foribóu. Añára zulúm goijjé bóli hoiyóre nohoiyúm, añára rep goijjé bóli hoiyóre hotá hoiyúm. Búdidongor Mongditong Cáf bazarottún 10 zon foijjonto Ruáingaré dóri félaiyóre becá-becí mara-dóra gorí baade ziyólot mazé loigiyói dé yíanoré zana giyé. Yar baade iínoré lamba-lamba ziyól maribólla bóliyóre moddima kúli der bóli hoiyóre hoór. Yar baade Mongditong Oksuttún sairgán Ruáingar górottún Ington Susarang loi óddo midazu zedún asé, edúnor fotó mariyóre loigiyói bóli hoiyóre hoór. Farat mazé ehón becá-becí dhorar. E farar sairgán Oksur manúic iínoré keén goré né keén goré bóli hoiyóre sinta zahir gorér. Búdidongor Tamminchong adde Keprutong hoóde zaga yíanot mazé Bormar military ókkol zaiyóre sáik goijjé bóli hoiyóre hoiyé. Januarir 11 taríkot mazé sáik gorí baade farat mazé Ruáinga ókkolóre zulúm nogoré, kintu Ruáinga ókkolóre dómki diyat asé bóli hoiyóre hoór. Zeçé farar murobbi ókkolóre dhakiyóre tuáñrár farat mazé átiyar ókkol asé dé iín dilé do, nodilé tuáñrár uore zulúm solibóu bóli hoiyóre dómki der bóli hoiyóre hoór. Mongdur uttore Kuinti Beng Oksur Lappe Fara hoóde zaga yíanot mazé Januarir 10 taríkot mazé mobáil asé bóli hoiyóre sairgúa Ruáingattún gunáil loiyé dé yíanoré zana giyé. Zeçé Rezuulla, bafor nam Himmot Corif, ibáttún 50,000, Enamul Hók, bafor nam Nur Husen, ibáttún 50,000, Muhámmod Korim, ibá Corif Miya, bafor nam Nur Muhámmod, ibáttún Ruáinga ókkolóre mobáil asé bóli hoiyóre yó gunáil lodde yíanoré farattúno mobáil deikké héen hoilé gunáil lor bóli hoiyé. Yar baade Naisadong hoóde zaga yíanottúno Januarir 9 taríkot mazé eggúa gori soradde manúic, zibár nam Abu Siddik, bafor nam Soit Ahmod, ibáttún 1,45,000 thiañ zobot mazé accíl. Iínoré military ókkole guni baade ibáttúno 60,000 thiañ haríyoré loi félaiyóre ar bakigín di félaiyé dé yíanoré zana giyé. Myanmar government-e Ruáinga ókkolóre zulúm gorí gorí baade sára duniyaré misá hotá hoódde yíanolla bóli Amerikar ekkán mochúri online newspaper ziyánoré NY Times bóli hoiyóre hoó. Yíane title diyóre lekédde Bormar córom sára inkar gorá bóli hoiyóre title diyóre Ruáinga ókkolóre ki ki zulúm goijjé dé iínoré beggúnoré hoiyé dé yíanoré zana giyé. Januarir 10 taríkot mazé lekíyoré hoór. Tombru Lawimyor Antala Bottalar Bendula hoóde zaga yíanot mazé Januarir 11 taríkot mazé eggúa 15 bosóijja fuaré military ókkole mariyóre forán zarzar gorí félaiyé bóli hoiyóre hoór. Zibár nam Muhibbulla, bafor nam Muhámmod Husen, 15 bosór boc. Ibá loi adde areggúa Senuwara Begom, bafor nam Abdul Munaf, 14 bosór boc. Itará dinizone goru soradde thaimor mazé boroi gastala zaiyóre boroi hádde thaimor mazé military ókkole melafua ibáre dekíyoré zulúm goríbolla bóli kucíc goijjé. Kintu zulúm gorí nofaré dé hétolla bóli Muhibbulla hoóde ibáre mariyóre forán zarzar gorí félaiyé bóli hoiyóre hoór. Ze melafua Senuwara Begom hoiyóre accíl, ibá zulúm gorár dhoore farat mazé zaigói faijjé dé hétolla bóli faraillar manúic ókkol aái saádde itaré adá forainna goríyoré félaiyóre zargói. Faraillaye rescue-or mazé bisar diyóre baade yó honó ekkán nógoré bóli hoiyóre hoór. Mongdor Thana Cugor Appaingor Hawarbil hoóde zaga yíanot mazé Turkir thika tonzimor torfóttun kessú soil modot goijjé dé yíanoré zana giyé. Zeçé 304 boska soilottún 44 bosá soiloré Natálar Mok ókkolóre difelaiyé. Mok ukketa zibár nam Zoi Piu Teng buli hoó, ibáye 44 bosá soil iínoré difelai baade Hawar Bilor mazór farar mazé 60 bostá, fosím farar mazé 61 bostá, Wá Bekor mazé 60 bostá, Doim farar mazé 60 bostá di baade 17 boská soiloré Mok ukketa Zoi Piu Teng hoóde ibáye hósalla buli hoiyóre haçi loifelaiyé dé yíanoré zana giyé. Ruáingga ókkolóre mone zeén zeén mone hoó héen héen zulúm gorí baade sára duniyairé misá hotá hoói hoiyóre Myanmar midiya ókkolé zanai der. Kintu Ruáinggattúno Ruáingga blogar adde RB News Barmisot mazé zanai der dé hétolla buli misá hotá héngorí hoói nofarér. Hétolla buli januarir 11 tarikót mazé yó Gudusárat mazé ze mamala Ruáingga ókkolóre zulúm goijjé, rep goijjé dé mamala iínoré misá buli hoiyóre Myanmar hóbori hagos ziyánot mazé Cémong buli hoiyóre asé, yíanot mazé leikké dé yíanoré zana giyé. Novemboror lóti mamala ókkolóre noóiya hóbor ókkol lekér buli hoiyóre RB Newsor bonnai gorédde yíanoré zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Timesottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goríle Arkan Timesor daily newsoré faiba dé yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.